Iube Domne benedicere, nocte quietam et finem perfectum, concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobries tote et vigilate, qui adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens circuit querens quem devore, qui resistite fortes in fide, tu autem Domine miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui feci celum et terram. Confiteor de omnipotenti, beati Maria semper Virgini, beato Michali Arcangelo, beati Anni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, beato Patri nostro Benedicto et omnibus sanctis, quia peccavim nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, ideo precor beata Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Arcangelum, beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, beatum Patrem nostrum Benedictum et omnes sanctos, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Converte nos Deus salutaris noster, et averte iram tuam a nobis. Deus in adiutorium meum intende, Domine ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Cum invocarem exaudivit me Deus justitiae me, in tribulatione dilatasti mihi, miserere mei, et exaudi oratione mea, Filii hominum osqueco gravi corde, ut qui diligitis vanitatem et queritis mendacium, et citote quoniam mirificavi Dominus sanctum sum. Dominus exaudiet me cum clamavero ad Eum. Ira scimini et nolite peccare, quare dicitis in cordibus vestris, incubilibus vestris compugimini, sacrificate sacrificium justitiae, et sperate in Domino, multi dicunt qui sostendit nobis bona. Signatum est super nos lumen vultus tui, Domine, dedisti laetitiam in corde meo, a fructu frumenti vini et olei sui, multiplicati sunt, in pace in id ipsum, dormiam et requiescam, quoniam tu Domine singulariter inspe, constituisti me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Qui habitat in adiutoriu altissimi, in protectione dei celi comorabitur, dice Domino susceptor meus estu et refugium meum, Deus meus sperabo in eum, quoniam ipse liberavit me de laqueo venantium, et a verbo aspero, scapuli suis ombumbrabit tibi, et su penis eius sperabis,
Scuta circumdabite veritas eius, non timebis a timore nocturno, assagite volante in die, a negotio parambulante in tenebris, ab incurso e demonio meridiano, cadent a latere tuo mille, et 10.000 dextris tuis, a te aute non oppriminquabi, verum tamen oculis tuis considerabis, et retributionem peccatorum videbi, quoniam tu es Domine spes mea, altissimum posuisti refugium tu, non accedet a te malum, et flagellum non appropinquabi tabernaculo tuo, quoniam angelis suis manda videte, ut custodiante in omnibus vis tuis, in manibus portabunte, ne forte offendas ad lapidem pedem tuum, super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem, quoniam in me speravit libera boeum, protega meum quoniam coniovit nomen meum, clamabit ad me et ego exaudio meum, cum ipso sum in tribulatione, eripia meum et glorificabo eum, longitudine dierum replebo eum, et ostenda mili salutare meum, gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce nunc benedicite Dominum, omnes servi Domini, qui statis in domo Domini, in atris domus Dei nostri, in noctibus extolite manus vestras in sancta, et benedicite Dominum, benedicate Dominus ex Sion, qui fecit celum et terram. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Te lucis ante terminum, rerum creator poscimus, ut solita clementia, sis presulat custodia, procul recendat somnio, et noctium phantasmata, possemque nostrum comprime, ne polluantur corpora. Presta Pater omnipotens, per Iesum Christum Dominum, qui tecum in perpetuum regnat cum Sancto Spiritu. Amen. Tu autem in nobis es Domine, et nomen sanctum tuum invocatum es super nos, ne derelinquas nos Domine Deus noster, Deo gratias. Custodi nos Domine ut populam oculi, sub umbra larum tuarum protege nos. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Domine exaudi orationem meam,
et clamor meus a te veniat. Oremus, visita quesumus Domine habitationem istam, et omnes insidias inimici habea longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus a te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericords Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesu benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, udini efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virgines Matris Mariae corpus et animam, udinium Filii Tui habitaculum efficiem mereretur, Spiritus Sanctu corperante preparasti, daut cuius comeratione letamur, eius pia intercessione abistantibus malis et a morte perpetua liberemur. Per eum Dom Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum, et cum fratribus nostris absentibus. Amen.